Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҟәышьтәы поликлиникаҿы арҭ амшқәа рзы аиммунизациа адунеизегьтәи амчыбжь мҩаԥысуеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак имҩаԥнагеит астолгьежь. Аураашьа, аҩбатәи анотатә ҭыжьымҭа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба далахәхоит Минеральные Воды имҩаԥысраны иҟоу Кавказтәи аинвестициатә форум. Аԥснытәи аделегациа аилазаараҿы иҟоуп аԥыза-министр Владимир Делба ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. Афорум аҿы иеиҿкаау Аԥсны астенд ианыԥшуеит анарха змоу аинвестициатә проектқәеи аԥсуа ҭыжьыҩцәа раалыҵи. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны Ахадеи Урыстәыла аиҳабыра рнапхгареи арегионқәеи рнапхгаҩцәеи реиԥылара азгәаҭоуп. Иара убас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аиқәшаҳаҭрақәа анапы рыҵаҩхоит. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба Ареспублика Башкортостан аиҳабыра рхада Андрей Назаров имшира идиныҳәалеит. Владимир Делба ахәшьара ҳаракы аиҭеит Аԥсни Башкортостани аусеицуразы Андрей Назаров хаҭалатәи илагала. Ԥхьаҟатәи аусеицура аганахьала ҳара даҽазныкгьы ишьақәҳарӷәӷәоит ҳаимадарақәа рырӷәӷәара ҳшазыхиоу ҳәа азгәеиҭеит Владимир Делба адныҳәалараҿы. Аҟәатәи ақалақьтә хәыҷтәы поликлиникаҿы арҭ амшқәа рзы аиммунизациа адунеизегьтәи амчыбжь мҩаԥысуеит. Аха араҟа иазгәаҭатәуп зхәыҷқәа рзы аҽацәыхьчаратә лаҵа аҟаҵара зҭаху анацәа рхыԥхьаӡара шмаҷхаз. Аҳақьымцәа аҳәара ҟарҵоит аҭаацәа рышҟа интернет ала ирыладырҵәо иҵаҵӷәыдоу аинформациа агәхьаа мкыкәа рхәыҷқәа аполиклиникахь инаргаразы. Ҳтәылаҿы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы еиԥш имҩаԥысуеит аиммунизациа адунеизегьтәи амчыбжь. Алаҵа аҟаҵара еиҿкаауп Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ишьақәнаргылаз аплантә мзар инақәыршәаны. Зхәыҷқәа алаҵа рзыҟаҵара зҭаху аҭаацәа сынтәа рхыԥхьаӡара акырынтә илаҟәуеит. Уи зыхҟьо ҳәа ирҳәо аҳақьымцәа ахәыҷ игәабзиара иаԥырхагахоит ҳәа асоциалтә ҳақәа рҿы иаладырҵәо аинформациа ауп. Ҳара аҳақьымцәа аҳәара ҳамоуп аҭаацәа рахь. Алаҵа аҟаҵара уи уара ухәыҷы изыҳәан ибзиоу ҟауҵоит, уара ухәыҷы духьчоит, ачымазарақәа, инфекциатә ачымазарақәа, иаҳҳәозар, коклюш захьӡу, дифтериа захьӡу, корь захьӡу, иахьа рхы шьҭырхит. Ҳара иҳалшоит убри аанкылара. Алаҵақәа ҟаҳҵар, иммунная прослойка захьӡу, ахәыҷқәа алаҵа змоу рхыԥхьаӡара еиҳахар, ачымазара убыс ахы шьҭнахӡом. Интернет аҿы апропаганда еиҳахо иалагеит. Изыхҟьо ҳаздырӡом, аха алаҵа иахарарҵоит ахәыҷқәа рцәажәара аанкылозар. Иҳауа алаҵақәа Европантәи иҳауеит. ЮНИСЕФ, агәабзиарахьчара аминистрра иааргоит. Раԥхьаӡа инаргыланы алаҵа ҟаҵатәуп аимҳәаршәа, столбняк, дифтериа, гепатит уҳәа ачымазарақәа ахәыҷқәа ирмыхьразы. Хаҭала ахәыҷы шықәсык анихыҵ нахыс алаҵа аҟаҵара ахәҭоуп аџьамҳапареи аԥҷи рганахь ала. Алаҵараан ахәыҷтәы поликлиникаҿы иҟарҵо алаҵақәа ҵәахуп архьшәашәагақәа рҿы. Европа иҭнажьыз аалыҵ ауп рхы иадырхәогьы. Алаҵа ҳәа изышьҭоу, нас, изҭахым ыҟоуп, аха ҳара ҳақәшаҳаҭуп, избанзар, убри алаҵа ашьҭахь ахәыҷы лчымазарақәа иаҳа имаҷхоит, дычмазаҩхаргьы ирлас илыхгоит азыҳәан ҳара ицәгьаны иаҳбом, иҟаҳҵоит, абыржә иахьа ҳзаазгьы ҩ-цырак ҳзаҟарҵоит, макьаназ даара иаҳгәаԥхоит, ацәгьара ҳәа акагь ҳбом. Раионла ҳахәаԥшуазар, алаҵа аҟаҵара аҭахуп ҳәа еиҳа изыԥхьаӡо анацәа Аҟәа ақалақь аҿы инхоит. Егьырҭ ашықәсқәа раангьы ус иҟан. Мызла ҳахәаԥшуазар, ахәыҷтәы поликлиникаҿы мызкахьы 300-ҩык ахәыҷқәа алаҵа рзыҟарҵоит. Алаҵа аҟаҵара уи иаанагаӡом ачымазара ахәыҷы дахьчоит ҳәа. Алаҵа ҟазҵаз иаҳа имарианы ихигоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Излаабо ала, ари аус аҭаацәа рхала ирыӡбоит. Араҟа зегь раасҭа ихадоу амҩа иаша алхра ауп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Резван Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа бызшәа иацы, иахьа, уаҵәы. Абас ахьӡын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак имҩаԥнагаз астолгьежь. Уи иалахәын ҳаамҭазы аԥсуа бызшәа арҿиара знапы алаку аҵарауаа ахатәрақәа. Аиԥылара аарту Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Линда Амԥарԥҳа илҳәеит, сынтәатәи ашықәс иалагӡаны рхеилак имҩаԥнагараны ишыҟоу атематикала еиуеиԥшым астолгьежьқәа. Аԥсуа бызшәа иацы, иахьа, уаҵәы атема машәыршақә иалхымызт, иахьа иҳамоуп алшара ҳхатәы бызшәа арҿиара инарҭбааны алацәажәара ҳәа азгәалҭеит лара. 2016 шықәса иалагӡаны Аԥсны Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак иазԥхьагәарҭеит аҭҵаарадырратә еиԥыларақәа ԥшьба рымҩаԥгара. Аиԥыларақәа реиҿкааразы ишьҭыхын иаҳа актуалра змоу атемақәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы заанаҵы иӡбан иҟаз. Иахьа ҳазлацәажәараны иҟоу атема ҳауаажәлар рыҩнуҵҟа агәҭынчымра рызцәырнагоит. Аҵарауаа аҿарацәа рхеилак, афилологцәа рхеилак аиҳабы Альбина Анқәаԥҳа илҳәеит, иахьа ҳбызшәа аҭагылазаашьа шыуадаҩу. Иахьатәи астолгьежь аҿы ишьҭаҳхуа азҵаарақәа зегьы актуалра зҵоу роуп. Агәра ганы ҳаҟоуп ҳаиҳабацәа шәҟынтәи еснагь адгылара шҳауа, аус еицаауп, лҳәеит лара. Зегьы гәыҵхас иҳамоуп аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, иҟоуп аихьӡарақәа ахьыҟоу, иҟоуп аиҵахарақәа ахьыҟоу, убырҭқәа зегьы излауа ала, ҳара аҵарауаа аҿарацәеи аспирантцәеи дасу ҳтемақәа рыла иааҳарԥшырц ҳҭахуп, ҭҵаарадырра хәыҷык аҳасабалагьы ҳазнеины. Убри ашьҭахьы дасу шәара шәгәаанагара, шәыҵаҳәара, ҳамҩақәҵара азыҳәаны ааԥхьара шәаҳҭеит иахьа абраҟа иаҳҭааз ҳаиҳабацәа зегьы. Аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаара акырынтә ҳалацәажәахьеит, иахьа уи аус аҳаруроуп, аҿар рбызшәа радыԥхьалара, иаҵаҽырбо, иалацәажәарц азы еиуеиԥшым ахархәагақәа алагалатәуп. Аԥсны алахьынҵеи аԥсуа бызшәеи еиҟәыҭхашьа змам акы акәны иҟазароуп, иҳәеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент иқәгылараҿы. Аԥсшәа ахәыҷқәа аҿар ирбызшәахароуп. Урҭ роуп ҳбызшәагьы ҳҳәынҭқаррагьы знапы ианыло уаҵәы, уаҵәашьҭахь. Ара иаҭахуп астимул, хымԥада. Сгәанала, даараӡа иаҭахуп аԥсуа ҿар ирызку ргьама иақәшәо ажурнал ҿыцқәеи агазеҭ ҿыцқәеи рҭыжьра, аелектронтә версиақәа рыцны. Аԥсуа ашәақәа раудио-видео нҵамҭақәа рацәаны иҟаҵатәуп. Иахьа унеин иааухәо адискқәа уԥыхьашәаӡом уамак. Иара убас аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәа рҿы аԥсуа музыка ықәыҩуа иҟалароуп. Ара абызшәа ахыбаара, уимоу афанатра аарԥштәуп аԥсуа ҿарацәа рҟынтәи. Аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа иазгәалҭеит, дара рганахьала ацхыраара ахьырҭаххо аусура ишазыхиоу, иахьа ацәажәарақәа ҳаарҟәаҵны, досу ҳнапы иану анагӡара ҳалагар, алыҵшәа аанашьҭыр алшоит ҳәа азгәалҭеит аминистр. Аҵара аминистр аганахьала иаҳзымдыруа ҳаҵашәҳәап, издыруа, ҳаиҳаԥышәа змоу аҵарауаа дуқәа шәахьынӡаҳамоу, ҳара ҳбызшәа аԥсра шақәым агәра згоит. Егьи абжьара ҳара иҳалшо аҿы ҳхы ҳшамеигӡо, убри агәра ганы ишәасҳәоит. Аԥсны ҳаамҭазтәи аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа абас ахьӡын афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Любовь Цәеиба иазлырхиаз ажәахә. Уаҟа лара дазааҭгылеит лҩызцәеи лареи имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа ртәы. Ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа иаалгеит имаҷымкәа аҿырԥштәқәа. Есааира абызшәа здыруа рхыԥхьаӡара иагхоит, аха убри аан иазгәалҭеит уи зхы иазмырхәогьы шыҟоу. Ақалақьқәа рҿы имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ишаҳдырбо ала, амаҵурауаа рҭаацәарақәа рҿы аԥсшәа аԥыжәара ааннакылоит 46%. Астудентцәа рыбжьара 21% роуп аҭаацәараҿы аԥсышәала ицәажәо. Иааидкыланы иугозар, ақалақьуаа рахьынтәи 17% рхәыҷқәа урысшәала ирацәажәоит. Убри аамҭазгьы урҭ рыхшара аԥсшәа рдыруазароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аԥсуа қыҭақәа рҿгьы атәым бызшәа ашьаҭа аҳара аҽазнакхьеит. Убри аҟнытә иаҳцәыуадаҩуп уи ԥынгылада ақыҭаҿы иҿиоит ҳәа аҳәара. Ақыҭақәа рҿы абызшәа аҭагылазаашьа ҭызҵаауа Аҳәба Асҭанда Зураб-иԥҳа иаалго алҵшәақәа ишаадырԥшуа ала, ақыҭа хәыҷқәа қәрала 3 шықәса инаркны 10 шықәсанӡа зхыҵуа рахьынтәи 51% роуп зхатәы бызшәа бзианы издыруа. Ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи дырзааҭгыло илҳәеит, иахьа 20-ҩык рахьынтәи хәҩык шракәу абызшәа здыруа. Убри аҟынтә, иахьазы аметодика ҿыц абызшәа аҵаразы иалагалатәуп ҳәа азгәалҭеит. Ахәыҷқәа аԥсшәа зынӡа иззымдыруа, иззеилымкаауа, изымцәажәо ҟалеит. Уи 6 шықәса рыла, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчақәа рҟны ҳара иҭаҳҵаауан 2017-18 шықәсқәа рзы, усҟан иҳауз апроцент акырӡа еиҳан, 10 процентк рыла еиҳан издыруаз. Уажәы иззымдыруаз рхыԥхьаӡара еиҳагьы еиҳахеит, аԥсшәа ахатәы бызшәаны издыруагьы рхыԥхьаӡара иҵегь еиҵахеит хәышықәса ирылагӡаны. Апедагогикатә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьырԥҳа илҳәеит иахьатәи аамҭазы абызшәа аҵара асистема абизнес алызхыз ауаа шыҟоу. Хаҭалатәи арҵаҩратә центрқәа аадыртуеит, аха алыҵшәа ҳәа акгьы ҳбом. Абраҟа аимадара ҳамазароуп, лҳәеит лара. Гәаанагарак сымоуп сара, нас, иахьатәи сусура ахьынӡааихьоу аԥышәа, ҳаиԥыларақәа, ашколқәа арҵаҩцәа, хәыҷык иклишешәа иҟалеит абригьы, методика ҿыц, методика ҿыц ҳәа абри абас, абри дара агәамҵрақәа анрызцәырҵлак, русурақәа анырзеиҿымкаалак ҽаԥыҭҩыкгьы, нас абри аметодика ҿыц ирхароуп, арҵага шәҟәқәа ирхароуп, зегьы ирхароуп. Ҽа зҵаарак сымоуп сара. Абас инеиԥынкылан ҳаԥсҭазаараҿы абыржәы абри абызшәа аҵара апроблема иоу акоммерциахьгьы ииаргеит. Џьоукы уи цәгьоуп, ибзиоуп ҳәа акәым, аха ирацәаны центрқәа аатуп, дҭҵаазар сҭахуп, избанзар убыс рҳәоит, дара убыс рхала ацәырыргоит. Абри ашкол аҿы иҟоу ахархәара змоу ажәытәра иагаз аметодика акәымкәан, ҳара ҿыц методикақәа рыла аус аҳуеит ҳәа. Арахь ҳнаԥшы-ааԥшыр, ара шәара ишәырҵабыргуеит шәыҭҵаарақәа, ацентрқәагьы иахьакәӡам, иҟоижьҭеи шьҭа 10 шықәса инеиԥынкылан, рхыԥхьаӡарақәа еиҳа-еиҳа иацымлозар иагхаӡом, арахь ҳбызшәа аҭагылазаашьа еиӷьымхаӡеит. Убырҭгьы рнырра абанӡоу, убырҭ ҿыц зларуа аметодика ҳәа дара зыхьӡ рҳәо акы иахьынӡаҿыцугьы сыздырам, аха убырҭгьы ҳарҭеи алҵшәас? Ажәахәҟаҵаҩцәа рахь имаҷмыз азҵаарақәа дара зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Астолгьежь аҿы излацәажәаз атемақәеи иҟаҵаз ажәалагалақәеи азгәаҭаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭахь инарышьҭраны иҟоуп ишьҭыхыз азҵаарақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра анапхгара зҿлымҳара зырҭо азҵаарақәа рыбжьара иҟоуп аԥсышәала ицәажәо ателехәаԥшратә контент аизырҳара. Уи мариам, аха иахьазы хымԥада инагӡатәу усуп. Убас ателерадиоеилахәыра анапхгара раԥшьгарала аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак ахаҭарнакцәеи дареи еиԥылеит. Еицырзеиԥшу азҵаарақәа ирылацәажәеит, апроект ҿыцқәа азгәарҭеит. Аԥсуа телехәаԥшра изызхәыцуа еиҳарак азҿлымҳара зырҭо азҵаарақәа рҿы аԥсышәала иҟоу ателехәаԥшратә контент аизырҳароуп. Ари азҵаара ҩнуҵҟала издыруа идыруеит ишымариам, иуадаҩуп. Убри аҟынтәи еснагь ҳазхәыцуеит, ацхыраарагьы ҳашьҭоуп, убри шԥаҳалшари ҳәа. Убри ҳаназхәыцуаз, еилаҳкааит, ҳара иҳацхраашагьы ыҟоуп, аха ҳара ҳзыцхыраашагьы ыҟоуп ҳәа. Абызшәатә политиказы ахеилак иахьа рхаҭарнакцәа абраҟа ааԥхьара раҳҭеит ҳаилацәажәарц азыҳәаны. Ҳара ҳаума, дара роума, университетума, егьи институтума, академиоума, изусҭазаалакгьы абызшәа знапы алаку, абызшәа ахырхарҭала аус зуа, аиқәырхара, арҿиара хьаас измоу, иагьызуалу зегьы иҟарҵо еицдырны иҟарҵозар ахәҭоуп ҳәа убыс агәаанагара сымоуп, избанзар зны-зынла ара ҳа ҳҿы ус иҟалалоит, арӷьа напы иҟанаҵо, арма напы иаздырӡом. Акык-ҩбак, зҵаарақәак рыӡбаразы шьаҿак ҟаҳҵошәа збоит, еиҳаракы еицаҳзеиԥшу апроектқәа раԥҵара азыҳәаны. Уи акы, ҩба, аԥсуа телехәаԥшраҿы шамахамзар акырынтә иадмырбац аԥсуа фильм ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ман аԥсшәахь иеиҭаго афильмқәа роума, иара Блоҭ еиҳарак инапы иҵыҵыз зегьы аҳарбоит, жәаҳәарада, аха уажәы ус еиԥш иаҳҳәеит, хазы аамҭазы ԥҵәаны, асабшала, ахәылбыҽха убри иақәшәозар акәхап, аԥсуа фильм ҳәа ахьӡ ҵаны, асааҭ, ҳархив аҿы иҟоу афильмқәа зегьы ҿыц еиҭадҳарбоит. Аԥсуа бызшәа есымша абжьы галозароуп, абжьы галозароуп. Ани, баша ани ажәабжьқәа ануҳәо, ажәабжьқәа уаназыӡырҩуа, уигьы бзиоуп, уигьы бзиоуп, аха ари афильм, асахьаркыратә фильм хәмаррала, амультфильм хәмаррала данахәаԥшуа, даназыӡырҩуа, усҟан иара игәаҿынӡа инеиуеит. Нас абри аеҵәақәа, ами, акинозвезда ҳазырҳәо рызегьы уахьоуп ихьԥшо. Усоуми? Амарҭашәарахьоуп зегьы ихьԥшо. Убри аҟынтәи абри ԥсышәала данцәажәо, абри аԥсышәала, аԥсуа бызшәа оумак акәзаап иҳәоит, убас игәы иаанагаратә еиԥш. Еиҳагьы аӡыргара рацәаны иаҳҭахуп аԥсуа бызшәа иадҳәалоу изакәызаалакгьы. Даара ихадароуп ҳара ҳзы аԥсуа телехәаԥшреи аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилаки русеицура наҟ-наҟгьы иаҳагьы иҭбаахап ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа даара ҳаицәажәара алҵшәа бзиақәа ҳнарбеит. Избан акәзар, иҟаҳҵар ҳалшоит, иаҳҳәап, адокументалтә фильмқәа аԥсышәала еиҭаганы, мамзаргьы аудиоурокқәа ҳәа. Абраҟа ииит апроект ҿыцқәа, ҳара еицаҳзеиԥшу апроектқәа наҟ-наҟ иҵегьы ҳусеицура алҵшәа бзиақәа аанашьҭуеит. Ҽааны ҳара, иаҳҳәап, ҳбиуџьет иарбаны, еиуеиԥшым апроектқәа еицыҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аиустициа, атуризми рминистррақәа иҟарҵаз ацхыраара иалҵшәаны, агәыҳалалратә фонд «Акзаара» еиҿнакааит хымштәи аԥсшьара зылшарақәа ԥку аҿар рзы. Агәыҳалалратә фонд «Акзаара» ахылаԥшра знаҭо зылшарақәа ԥку аҿар ироуеит «Алшара» асасааирҭа аиҭараҿы рыԥсы ршьарц азы. Араҟа ирзыԥшу аусмҩаԥгатәқәа рацәоуп: ахәмаррақәа, аицлабрақәа, насгьы дара ақыҭа Иалыр иаҭааран иҟоуп, хаҭала ауахәама ашҟа инеиуеит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп Анри Леуа-иԥа Барцыц, иара убасгьы ацхыраара, авагылара азҭаз зегьы, ас еиԥш ахәыҷқәа згәабзиара ԥку, даараӡа ирацәаны ацхыраара рҭахуп. Иахьа абри еиуеиԥшым ахәмаррақәа, аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Иара убасгьы хымшк ҳаԥсшьара мшқәа иалакны ирацәаны аицлабрақәа ҟалоит. Ԥшьыкәа ахәыҷқәа срануп, ԥшьыкәа ахәыҷқәа срандууп, дсымоуп ахәыҷы, хәыҷык згәы бзиам. Иахьа ҳааит, абрахь актәи амшоуп, иԥсы иҳаршьоит ҳәа иҩызцәеи иареи еидкыланы Анри Барцыц ацхыраара ҟаиҵеит. Ҳахьааз иҳамоуп апрограмма, хымштәи апрограмма аҽеиҭанакуеит. Иахьа ҳахьааиз аскульптура ахәыҷқәа абыржәы иаҿуп. Иҳамоуп еиуеиԥшым ахәмаррақәа дара ирылшо ала. Аҿар дырҭааит аблогер Давид Ԥачлиа. Уи иаара ахәыҷқәа гәык-ԥсыкала еигәырӷьеит, еицәажәеит, рфотосахьақәа еицҭырхит. Афонд иаҵанакуеит 52-ҩык зылшарақәа ԥку аҿар. Дара рҭаацәа есымша ирылшо зегьы ҟарҵоит ргәабзиареи ргәалаҟазаареи ашьҭыхраз. Ас еиԥш иҟоу аусқәа рымҩаԥгара даара аҵак ду амоуп. Ҳаԥсшьара мшқәа мҩаԥысуеит аитараҟны. Сара изныкымкәа срыцны сцахьеит. Сгәы иаанагоит хымш иалагӡаны ахәыҷқәа ргәы зҳап ҳәа, реибадырра, реизырҳара, ргәеизҳара иаҳа еизҳауеит ҳәа. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари еиԥш аҭагылазаашьа ҳазҭаз. Ас еиԥш иҟоу аусқәа аҿар рзы даара акыр рыҵаркуеит, ишьҭнахуеит ргәалаҟазаара, ирыздырҳауеит рырҿиаратә ҳалшарақәа, рыҩзцәеи рықәлацәеи дареи еибанарбоит. Дамеи Акышба, Нала Чхинџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 2 рзы Аԥсны афырхаҵа аинрал-леитенант Сергеи Платон-иԥа Дбар даниз амш аҽны Аҟәеи Гәдоуҭеи аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп. Ашьыжь асааҭ 10 рзы Мгәыӡырхәа ақыҭан Сергеи Платон-иԥа анышә дахьамадоу ашәҭқәа шьҭаҵахоит. 11 сааҭи 30 минуҭи рзы Сергеи Дбар ихьыӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҿы агәалашәаратә еиԥылара мҩаԥгахоит. Аҽны Аҟәа 14 сааҭ рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭаҵахоит. 15 сааҭ рзы Сергеи Дбар диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥгахоит. Амилаҭ рдоуҳатә культура. Абас азуҳәар алшоит Аҟәа иӡыргаз аԥсуа кәашара аурашьа иазку анотатә ҭыжьымҭа. Амилаҭтә хаҿра зныԥшуа аусумҭа аҭоурых ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аҩбатәи анотатә ҭыжьымҭа аԥсуа диаспора ҳәа хыс иаҭаны аԥсуа рмилаҭ қьабзтә кәашара зныԥшуа аурашьа аҭыжьымҭа аӡырылгеит Аҟәа Дыжьын Ҷуреи. Ари аҭыжьымҭа иаанарԥшуеит амузыкатә культура аҭҵаараҿы иҟоу апроблема. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа-адыга милаҭқәа рыбжьара ари азҵаара иҭҵаам, игәыгәҭажьны иҟоу акы акәны иԥхьаӡоуп ҳәа азгәалҭеит автор, амузыкатә фольклор ҭҵааҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Дыжьын Ҷуреи. Главная причина, побудившая нас к данному исследованию, заключается в том, что этномузыкальная культура, органология, наука о музыке или музыкальная фольклористика абхазской диаспоры в Турции до настоящего времени не получила комплексного научного исследования. Ажәытәӡа аахыс аԥсуаа инарыгӡо кәашараны иҟоуп аураашьа. Иахьагьы ари акәашара амилаҭ рыбжьара ахархәара амоуп. Иара иамоуп аритмикатә ҟазшьа, иара убасгьы амузыкатә композициеи асистематә кәашара ҷыдеи. Материалом для подготовки нотного издания послужили различные варианты аурашьа. Архивные записи были предоставлены историком Русланом Гожба. Основной массив материала был собран во второй половине 20 века, в 70-е и 80-е годы. Записи были сделаны от информантов Эсхада Ахпа, также Шамиля Яшба. Ашәҟәы аӡыргара лхы алалырхәит зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь игьежьыз ҳџьынџьуаҩ Сабаҳаҭ Саӡба. Иазгәаҭатәуп Сабаҳаҭ лаб ари аус аҟны аинформациатә цхыраареи адгылареи шлиҭаз. Ашәҟәы ианылеит анотатә материал маҷқәа, автортә еилыргарақәа, асахьаркыратә гәаҭарақәа ирхмыжьӡакәа, аханатә ишыҟаз иааныжьны. Иахьа уажәраанӡа еиқәырханы ирымоуп аԥсуа кәашара аурашьа Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа. Иҳәатәуп иҭыжьу ашәҟәы аурашьа сахьала еиқәзыршәаз Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаҩ Зеқьи Наҭхо шиакәу. Инструментом сопровождения является ударный инструмент акаԥкаԥ, аинкага и язычковый инструмент венского типа амырзакан. Фольклорная версия танца всегда существует в различных вариантах и находится в постоянной динамике. При расшифровке материала особое внимание было уделено сохранению этих вариативных норм. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз аҵарауаа Дыжьын Ҷуреи лнысымҩеи лҟазареи ирзааҭгыло иазгәарҭеит еицырдыруа ҵарауаҩны дшыҟоу, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Жәларбжьаратәи академиа академик шлакәу. Лара диит Ҭырқәтәыла Сҭампыл ақалақь аҿы. Дыжьын ашкол даналга, лҭаацәа ирыӡбоит Ҟабардаҟа рабацәа рџьынџь ахь лышьҭра. Уи акәхеит, уи Ҟабарда дҭалоит иреиҳаӡоу аҵараиурҭа афилологиатә факультет англыз бызшәа ахырхарҭала. Лҵара даналга, аусура далагоит Ҟабардатәи аҭҵааратә институт аҿы, егьылыхьчоит акандидаттә диссертациа. Убри ашьҭахь Дыжьын дҭалоит Нхыҵ Кавказтәи аҟазаратә институт ажәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ринструментқәеи рхырхарҭа ала. Араҟа ауп Дыжьын ихылҵа иуеиԥшым адыга аинструментқәа рырҳәашьа, амырзакан, аҿырпын, аҟаԥҟаԥ уҳәа убас егьырҭгьы. Шықәсқәак рышьҭахь Дыжьын Ҷуреи лыԥсҭазаара шьаҭанкыла аҽаԥсахуеит. Нальчик ақалақь аҿы имҩаԥысуаз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа аҟазацәа рцәыргақәҵа далахәын аԥсуа рԥыс, асахьаҭыхыҩ Ҭемыр Ӡиӡариа. Агәырӷьаратә хәылԥазы ахьымҩаԥысуаз атеатр аҟны илаԥш лықәшәеит аҭыԥҳа ԥшӡа Дыжьын Ҷуреи. Абраҟа еибадырит, ишырҳәо еиԥш, еигәаԥхеибашьеит, рыԥсҭазаарагьы еиларҵеит. Ҭемыр Дыжьын Аԥсныҟа даҳзааигеит. Араҟа лара Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рыҟны аусура далагоит. Аамҭак азгьы ансамбль Гәында далахәын. Шықәсқәак рышьҭахь илыхьчоит адоктортә диссертациа аԥсуа-адыга рдиаспора рышәаҳәара-рыкәашаратә фольклор иазкны. Сара саԥхьахьеит Дыжьын лаԥҵамҭа, ахҳәаагьы ҟасҵахьеит. Ари адиссертациаҿы иаарԥшуп аԥсуа-адыга жәлақәа Ҭырқәтәыла рыҟазаара, рықәныгылара зыхҟьаз, хыԥхьаӡара рацәала иагәылоу 16 қыҭа рҿы еизылгаз афольклортә материалқәа. Ашәҟәы «Аурашьа» аҭыжьымҭа аӡыргаратә усмҩаԥгатә иалахәыз ауаажәларратә усзуҩы Октаи Чкотуа ахҭыс рыдныҳәалара аԥхьаҟа аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Разҟны исыԥхьаӡоит, аҵыхәтәан абри ҳаиҳабацәа рыҩжәахырқәа еибыҭаны, ашьҭа дуӡӡақәа иамкуа аурашьа анырҳәоз аамҭа сахьӡеит. Убри абас абыржәгьы иҟарҵоит, аха уи иахьа иҟарҵо агеи ашьхеи раҟара рыбжьоуп. Уигьы иҳархынҳәуа Анцәа иҳәап, абри аҩыза аусқәа рыбзоурала. Еиӷьу абас аиԥыларақәа, аӡыргарақәа шәырыхьӡо, Анцәа шәаҭәеишьа, ҳаҭәеишьа. Иахьатәи аамҭаз анотақәа рҭыжьра, жәлар рмузыка анотахь аиагара Аԥсны акәымкәа адунеи зегь аҟны ипроблема дуны иҟоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аспециалистцәа. Ҳара аԥсуа жәлар рашәақәа рацәаӡаны ҳрепертуар иалоуп, абас анотақәа рахь иганы ианҳаулак, нас аранжировка ҟаҳҵоит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла иҭиҵаауеит есымшагьы, абри даара хьаас имоуп, нас ашәҟәы ианым, иӡыр ҳәа сшәоит ҳәа абри есымша иҳәон. Дыжын ианылҵеит ашәҟәы иану, иыӡӡом, ақьаад иану ыӡӡом, иуҳәоз убри ушьҭан еиҭазҳәо, абжак-бжеижьыр ҟалоит. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭазы ажәытә музыкатә инструментқәа рхы иархәаны асасцәа ирзышәаҳәеит Дыжьын Ҷуреи ансамбль Гәында артистцәеи, иара убасгьы инарыгӡеит ажәытә кәашарақәа. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 30 рзы Аҟәа ақалақь ахәҭак ӡыда иаанхоит. Абри азы адырра ҟарҵоит Аҟәа аӡыканал. Уаха аҵх агәаны инаркны, уаҵә уха 19 сааҭ рҿынӡа Ҳабла ҿыци Ажәытә ҳаблеи Ешба имҩеи ақалақь аҳаракыратә ҭыԥқәеи аӡы рымххоит. Иара убас аӡы амчхара амаҷра иахҟьаны аҩн дуқәа хыхьтәи реихагылақәа аӡы роуӡом. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ахаша мшаԥымза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ҽынла 15-20, уахынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.